Jep, tänane video on sellest, kuidas me neljäkesi poes käime. Yes! Vajutta seda lukku emme. Niin, näe kuidas emme vajutta. Autossa ei saa rahulikult minna ilma, et tüdrukud kõtsu kasvu ei inspekteeriks. Aga eks see käib asja juurde vist. Kes otsib kive, kes otsib miskit muud. Kas lähme nüüd autosse või? Kuhu me lähme? Konsumisse või? Minu meelest me ikka lähme Maximusse. Ei, Kätis tuleb kinni hoida siin suure teere Semmi. Ma saan aru, et see... Aga sülle tuleb hoopis, no tule siis. Semmi, jooksu ka! Sofi jõuab ennem sind jõu. Ruttu! Tšau, Sofi! Kus me lähme? Jaa, lähme sisse! Jäätis tosta! Okei! Ostame siis, kui see väike otsa on. Sofil on nüüd oma netsu pakki. Tuled üle, Emmi! Oi! Mis sa nägid? Mis on asi? Kus jõudis praegu sinu otsa? Oi, kogemat. See on jõudis ka. Jaa, see on päris vahe. Sofi, kuule, mis me ostma pidime? Jäätis. Ja mida veel? Ei tea. Ma mõleta või? Kas te issiga pidite süüa tegema? Ei tea. Okei. Issi tuletab meelde. Emmi siiski otsustas, et seda pole vist vaja. Sa saad tagasi panna. Jõu! Saad juurde otsustad tagasi? Jõu! No näite! Sul juba on roosa retti. Linnu! Mis seal on? Kalad! Mis Emmi endale valinud on siis? Mis sa võtsid? Saab pretikud minnidega. Ketšupid, väga tähtis. Mingid vesuluksud. Hello Kitty saab pretikud. Veel saab pretikud. Sulle meeldivad saab pretikudest väga. Ja mis sa veel võtsid? Mis see on? Kulga kamm. Ja veel kulga kamm. Nii võtsi. Ei, päh! Päh! No nii, ma olen täiesti teadlik sellest, et tõenäoliselt mitte kedagi ei huvita see, kuidas me poes käime. Aga jah, tüdrukud vaatavad kunagi seda huviga, ma arvan.
Ja meie poiskäigud on nüüd viimasel ajal päris keeruliseks läinud, sellepärast et Emily ei ole nõus enam ostukärusega oma vankris istuma poes olles. Ja nüüd me oleme paar korda tal lasknud võtta oma laste käru ja siis ta paneb sinna sisse üksest puha, mida ta tahab ja pärast me jätame selle käru lihtsalt sinna kassa juurde. Ma tean, et selline teguvis ei ole väga viisakas selle poe töötajate suhtes, kes peavad need asjad pärast tagasi panema. Aga me teeme seda harva ja ma olen ise klienditeenindajana töötanud ja mina isiklikult ei oleks paha, kui ma peaks neid asju seal tagasi panema, sest see on mu töö ja ma loodan, et teised on ka mõistlikud. Igastas täna meil oli vaja poes käia sellepärast, et Sofia ja isi valisid välja, mida süüa teha, sest mina lähen tüdrukute õhtule, mida ma olen kaua-kaua oodanud. Ja üks asi veel, millest ma tahtsin rääkida, on isil juhtus nii tore lugu. Üks päev, kui ta tööle läks. Kaks meie vaatajad, kaks tüdrukut. Läksid talle tere ütlema ja läksid ütlema, et nad vaatavad meie videoid. Nii et tervitused teile tüdrukud ja te olete nii lahedad. Ja PS, ma luban, et järgmine video on huvitavam. Seal näeb tüdrukute õhtud, mis on korraldatud Kärdi jaoks. Ja see päev see õhtu saab keerlema ainult sinu ümber, Kärd. Nii et varsti näeme. Tšau!